umziza lo. Wamfundisa umziza. Bakuke sezwika bakaBhabayo. Amen. Mangena kule nkonzo phaya ikweka. Awuhlala phaya, khula kule nkonzo phaya. Ekugubeni khakwaza. Amen. Bafundisa inkonzo beshumela kakhulu. Wala xa zobheka esuthwini. Laba ngokuya yena. Ifemini ngokusala bengathula kakhulu inkonzo. Kuba umele ngokwalungela ukoluntu. Laba bathwe kahle into bakwazi ukhonya. Bakhonya ngingafuna kakhulu le lonto ba umzala ngenza koluntu. Achitha aphume enkonzweni. Waphumuka enkonzweni oluka ke. Wabuya ngosekunto omdala. Bangena sengena ngeculo. Enendumiso echoka manje ethi abathanda uthe sinaba sondelani Umkhosi angene ngokuya engumzalwane amise kapha esamipha ikhanda ukucela umthandazo imambo lokwafu zange lilibethe lolubomi kwalo ambethwa phansi kodwa zihebe hayi lathi labona ixhoza ma ayisengumthandazo kodwa asibuyela zabu umnamluli lithi lisusa usathane usathane abamzalwane bemkile nosathane bethathwe ngusathane anobese kumzalwane abasecula ingoma zenkonzo umkhupha usathane ndimbethe emke tu kuye sesilasila ngathi omama bamdiza uthe phasha uqwebile ebusweni kodwa kangendlela ayithanda ngayo le nkonzo zange menze mke kule nkonzo loo nto le yamenza kongona anyamezelayo. Amen. Kwenye igame siphaya ekhaya manje enkonzweni bakusithi uphithana esengamalala bambamba noba ufuze ucubuka bambamba babili obamathiya bamgqonsela edumbini bamncitha bomfuze ucubuka umbetha ngezindawo yena uba umatshela umbetha ngamanqindi bamhlanzela edumbini wancame wawazi umnyango lobengene ngawo fruit babaleka babuya pha opena ingqondo zoba lobumkile bomkhonzweni kanti uthi awugangeleke eGauteng bawaphinde wabanjwa uba umfundisi ucubuka amsingathe eGauteng. Amen. Abuyela enkonzweni sadibana naye sinamandla amakhulu angaphezu kwalawo besiwazi. Seligokhe elikhulu balapha eJerusalema. Ubhayilo abantu kuthiwa ngomcokobho osidukudukwane ombhobhozi omkhupheni osembe okamsholo umeva mhlophe onyolweni imecende sizibo kodwa nemafiki ulapho andazi ababesuthu okhethe umdaka ongenabala abanithini kantsho uye lo. Amen. Ebe namandla kakhulu apha enkonzweni uthobekile. Amen. Akakhathazeki msinya xa sehlupheke kakhulu umbona ngolila ejobe phezulu kodwa into anayo kuphilela inkonzo cha bamdisa. Amen. Enkonzweni ohala abantu amke bonwabe bonke kube kodwa sona isambatho esifitshane sinomqoyo omde ukwenzela abantu banezwa kubo babe nensini uzawuba ngathi igeza kulovuselelo ukuthi kusephandle
wayethanda kakhulu ukukhwela kulaa ndawo uthanda ukuhlebaleka phaya xa itsiba pha inkonzo nabantu bathathu wayenza kubili phaa inkonzo wayenza ngokwakhe esithi akamfuna umntu omesile inkonzo akayiva atsho engqinqile amen atsho uthamakhandlela amana sithi ayivakali le nkonzo esithi inkonzo umntu makayenze ngokwakhe mphakama ayinjalo enenkosikazi yakhe apha mama umfundisi umdisi igwandakazi ethe cwaka elithuleyo amen lazobonakala amandla kakuhle kosengekho umdisi wabonakala thini lo mntu ebeligofa wahleka ayibambe inkonzo ehlophe kangangoko enkonzweni bengabantu abangangamanga aba ndifuna ukuthi ngabantu ababaziyo nangamakhandlela wabo abathi thina siyabazi baba amen usamsinyana ufuna inkokhelazi nje enombamba njengoba sebanjini utata wakwakhe elengoma bayithandethi aphelele onke amasoja lapha uSam uhambe engumjiboli amen ebe ukuthunga ke kakhulu ezambatho baba bekhondo lothunga nomntana ukhulele kuyo le nkonzo eJerusalem engumntwana wesiqala bathi naphakathi engumntu edrese ngumntu wengwe amen bathi abethumele bashintsha ufumane ikeyboard ahlala phakathi zikhoyo apha ecaweni ngoku umntu ozawubamba elikhandlela lakhe umntu ozawubamba elikhandlela lakhe lithini apha egobeni
omaziyo ababethanda la abantu baphethwe apha banomzimba awuqali banomzimba futhi abeke kwenziwe races yefudo nesele futhi la ungene isele lithambaze kanje indlela asiphinde soqalela futhi yazofika lapho ngengomso ekuseni ndalindelo sebediniwe abantu bebephethelwe races hayi fika ushiya khothema ndozana suka naphaza ngena ndodwa apha entanjeni ngoku umuntu oshiywe esiqale kuyo kuthiwa kudala lefikile apho sele wathi kanti ndibonise ndalo ihamba kuyo kwathi wafumanise kuphopho ebentinga atsho phambili apha entinga awushwemuva kune bejika ke ngoku yasenje wacasa kuyafika apha behamba khona kodwa hamba nanku umuntu oye wayewinalo lesesiyonke ayikukhula nto yahamba lengenanto kuba eyona nto iqhayisa ngayo anomzila aba bantu sibalethela amakhandlela sishutha umoya wabo ungene phakathi kwethu ukuze nathi sibe nomzila semuntu engasekho kubekho into olathwa abafumana kubekho abantu abamngena ba siyajonga apha uSam ukuze kube khona ebhentsha seSt Marks obamukanuka aba babhula nguSam enye esikolweni yofunda athampephe of usibhentsha seSt Marks obamukanuka amen lo mzilanda uqala uphilisane wavumbula eKlefantini abantu abaningi abalapha ekonzweni bagugulwa nguye amen kodwa umsebenzi wakho uqwesa eKlefantini ubuvangeli wabunikwa ubawusuzuma yonke ongasekhona emnikeni emihlanga ekubona umsebenzi walomzalwane wathi andinike ubuvangeli amen zanga udlula nasexhegweni wamnika nika mina ubuvangeli ngibona umsebenzi wakhe apha eKapa awusebenzileyo sithila ngabantu ke abanomzila amen kushutha amathambo wabo kuba kukhunjula izinto ababezenzile kukho abantu okuthiwa okuthethwa ngabo abantu benumbili ngathi bazawuvuka wakhomba unomdla ohlala nabo okube mkayo kwathi amen abantu abanjalo bawutshala abathi ngosi abangasekho ufumaniseka njengoba ngasekho nje lo muntu uthe okwenzeka amen ngoba ebesisiduba nkonzo thethwa ngabantu abasebenza safuna ngamazwi amabini kazoshunyayela ilizwi lokuqala ke uthini ngoku sawufumana ilizwi lethu njengoba libhaliwe kwincwadi kaMahebhere ngesahluko seshumi nanye sifuna ivesi ezimbini ivesi yeshumi nesithathu nevesi yamashumi 4 inhloko yendaba amakhalipho okholo ngokwemizekelo yeTestamente endala verse 13 aba ke bonke bafa ngokholo bengawafumananga amadini basuka bawabone kude bakholosa bathakazela bavuma ukuba bangabasemzini balundwendwe emhlabeni verse 40 uThixo esazalele thina ngeyona nto ilungileyo ukuze angenziwa abagqibelele ngaphandle kwethu amen Jesu sindisiwa
wethu kuncwadi yesihlelo ngesahluko sesithandathu kumqolo wethoba isihloko ukuvulwa kwamatywina ifundeka ngolu hlobo. Xa yalivulayo lesihlanu itywina ndayibona ngaphantsi kwesibingelelo imiphefumulo yabo babesikiwe ngenxa yelizwi likaThixo nangenxa yobungqina ebabenabo. Baye bethanduluka ngezwi elikhulu besithi, kodwa kube nini na nini izinto zonke oyingcwele oyinyaniso ungagwebi ungaliphindezeli igazi lethu kubo abemiyo phezu komhlaba. Verse 11, banikwa bonke ngabanye ingubo ezinde ezimhlophe kwathiwa kubo basaya kuphumla ixesha elincinane bade bazaliseke nabakhonzi banabo nabazalwane babo abaza kubulawa bangabanjengabo. Ukuphumla bakuphiwe ubeke wathi uyinkokheli wakhulu ukuthusa. Amen. Sake sachafa ulilo tata senkonzweni kwamama uNtata samntana sicela umvuzo sinabantwana. Amen. Amen. Yayibona into yoba akulula umuntu okutata phakathi kwabantwana. Nkosi yami abantwana bayenza kahle ngaphezu kwakhe. Amen. Ithi ke loo nto namazwi ndeweva andidonsisa anditsalisa samnika wena dinga namdi kemanabo ingaki bamongameli kuba ukwenza kwethu kulapha ngeneno kusenobachaphazela bona kuba isithi la verse ye-40 akananto bangenziwa bagqibelele singekazuzeki. Dinga namdi imigomo yothetha noshumayeli sabazalwaneni nabashumayeli kanje sifundiswa kule ncwadi yamaHebhere bawutopho oba ezinkokheli zihamba ngenxa yokholo.
So xa sizikhumbula masikhumbuleni ukholo. Ndinqwenela utsho Sombawu qha ndingalibazisi ixesha ngoba ndiyabona uba sekusile. Ukuba apha kuthi emveni kwengqondo uringa oba usono oba umatyeli, kodwa masingonele ukukhumbula amagama kodwa sikhumbule ukholo. Ngoba unxibelelwano lwethu nabo lwalakhiwe lwamqilima ba umasikwana lusakhiwa lukholo. Ndinqwenela utsho xa sithi masibakhumbuleni aba bawo. Ndithi ithi le ndawo ngokholo. Bathi bengakange bafumane nelinye idinga kodwa bavuma ukulala kuba besamkela into ethi ngaphantsi kwelanga singamandwendwe futhi ezantsi emhlabeni silindele uhamba. Bathi ngenxa yokholo lokuyiva loo nto bakuvumela ukufa. So xa sibakhumbula ingqondo zethu masingasuki kukholo, masime ekholweni sisazi uba eyona nto basakhe ngayo lukholo. Ngoba le ncwadi yonke le ncwadi ididisana namakhadi namabingeleli nabantu ababenenyani benelukholo. Amen. Xa siba belivuma ke ndawuthetha into enye ndibhekise kuloo nto. Kodwa nje xa sibakhapha xa sibakhumbula asazi uba aba ngamathemba okholo, ngamakroto okholo. Ziinkokheli ezafana noMoses. Ngoba uMoses wathi eme phezu kwentaba, uMoses esalathiswa indawo ebethenjiswe ngayo, kodwa kusithiwa kuye awuyi kuyo ngenxa yendlela onyathele ngayo, kodwa akakwali ukufa ngoba ebevumele oba ngenxa yokholo ndinongawazuza amadinga, kodwa ndingawazuzanga nje amadinga ndawukwenziwa ndigqibelele ngenxa yabashiyekileyo beyikhonza inkosi ngenxa yabo. So sambeni ke sigodukeni kodwa sazi uba indlela esenza ngayo isengenziwa ekuhambeni kwethuba babuzwe kuba bengekenziwa bagqibelele ngenxa yethu. Ngoba amandla okholo azingisa kakhulukazi kulowo ufumanekileyo ngenxa yokholo wena onalo. Bantwana bakaThixo, into ethetha ukuthi abashumayeli abakhoyo kungakange kumilisele ugqibelela abantu ababaguquleyo ubushumayeli babo ulilize bobabo. Ubukhokheli bethu xa abantu esibakhokheleyo bengagqibelele elukholweni, thina ngokwethu asikwazi ukugqibelela phambi kobuso bukaThixo. Wenza kwethu ke kuhambe kwezo ndawo. Wazi uba uphethe ikhandlela bawuvela mkaba umatyeli ukungenzi kwakho kakuhle apha njengomntu othi waguqulwa nguye kusangambuzisa ngomntu awugqibele ngoba sisebreaking. Bamongameli andifuni uthetha into eninzi. Bantwana basekhaya ngokholo lendikukufa Sombawu asinyala asimpazamo, kodwa kukulowo ukholwayo ukuba akwamkele ukuba lindwendwe. Ndithi ngamatshitshi mamavayisi odwa athi vova mzimba usekhaya nalapha, kodwa abantu abayaziyo uba bahlele emkhukhwini bathi bahlele emkhukhwini nje kodwa bakhumbule oba bangamandwendwe emhlabeni, futhi ubundwendwe babo babutye bethakazelela ugoduka. Yesu Kristu inkosi yethu mfeli umvukelo wethu. Amen.
ingase nje umzuzu abamnye bamasuki uleke nje ugusitsho nje kesingwe slowly ayinywe yabo babesikiwe ngenxa yelizwi likaThixo nangenxa yobungqina ebabenabo. Malibonge igama lenkosi. Amen. Umlilo wesithathu uPetro uqhanwe bubungqina buphetheyo ukuze kuthiwe uthetha kwakho uchaza into yoba le ndoda uhamba nayo. Malibonge igama lenkosi ngoba uPetros uzama ufihla ubungqina mntakaphilisane ngoba ubungqina yona nto ibamba umuntu noxa sethi uphumule. Malibonge igama lenkosi ngoba uyasuqala eGod xa ethetha bangoqo wathini namadoda ningawo amangqina ezi zinto ngoku namadoda alile phantsi kwasibingelelo ethi iBhayibhile akukho ndoda noba yayiphina emele umphefumlo wayo ube phantsi kwasibingelelo ingena bungqina. Malibonge igama lenkosi. Loo nto ithetha ukuthi xa kusehliwa emveni koba kutshilutshina ehlanu kwathiwa banikwa ingubo ngabanye ngabanye kwathiwa bayophumla ixeshanyana elincinane. Malibonge igama lenkosi. Nabo balinde abo bayawuthi bafe ingabantu ebebekade bephila kunye nabo. Yiyo namhlanje le nto abazalwana ndifuna uyakela ndawo ithi wava isikhalo nomzalwane esithi kuyawuze kube nini namnini izinto zonke ungayibuyekezi igazi lethu ngempindezelo. Malibonge igama lenkosi. Esona sizathu kwakuvuka idushe phakathi kwabapostile uzama uqina ubungqina bobuKristu. Malibonge igama lenkosi. Loo nto isenza uba indoda inyani seyaziyo ngomlomo wayo ithathe ibulawe kakubi. Bamatyela afuna ubheka phambili kakhulu. Qala into ibalulekileyo sinethemba loba bayophumla aba balethelwa amakhandlela ixeshanyana. Abahambi nje beze bahamba benikwa ingubo ngabanye ngabanye ekuthiwa bawuphumla mamdolasi ixeshanyana. Malibonge eyawuthi ngaloo mhla emveni koba uzaliseke into zonke singabi nawo ubaqhwilela okanye sibaphangele. Malibonge igama lenkosi. Yesu Kristu sethu. Sithandaza sonke ke ngoku xa.
bam. Now they're going to put on my guys. What do you about call my guys? Yes. Amen. Esipapashwa ke besimemezwe kakhulu nathi masimemezwe mama. Belijoma kwaza bakhwapha namakhandlela okaSquad. Abegoqoza besomhlaza sokhala etsheni. Mhlambe yiwa kwendulo besebenzale kwathi. Belisithi ndizawubapha amakhandlela wabekhona. Bona ukufelishe abantu bobalandilela. Into zoshumisa besisithi. Zaba khona. Ngoba kumakhandlela wabo. Abambe besebenzile. Into zokhandlela. Ngoba kumakhandlela. Into zokumana. Ngamukasebenzela. Babesithe bonke baba. Bahamba. Bekabesebenzile lekonto. Sonke amagama abo nefoto zakhe. Sikwazi bakufonda izithunywa zabo. Sibe lapha. Umuntu ongene apoloteni aphume ekhetha amandla. Amen. Sifuna izithunywa zabantu. Sibe lapha. Sibone sinabantu abafresh njengoba umdiza. Amen. Abangalalini. Ekusabehlele emvuseleleni. Abavuma kuse. Inkokhele bethi igubu evumayo. Yes. Eshumayelayo. Amen. Sikhayela abo bantu. Babe khona. Yona sihlanganisa imimoya yabo. Izokwazi ungena kwabo bamiyo. Baphila. Indilo sesabo sisebenza abantu. Baphila. Sukugqibela lo msebenzi. Ngile nduzo nishoyo. Sizobuyisela inkonzo. Bona foto kaMamongamelikazi. Khambe ke kuyenze. Kube ke nkulu. Bafuthi ba nkulu. Bela bethini. Amen. Kayiphile. Ubawo mama mfundisi. Athatha indaba yakhe. Ngongela umsindisi. Amen. Hallelujah. Amen. Mandibulele ke kakhulukazi bawumakheli nomama ezekhetha umsebenzi ukulayishwa isibanga. Ngibelele bonke abantu kuba
abangene eJerusalem abaphilileyo bangasekhoyo layitshelwa bonke abo bantu iibhrentshi zilayitshele iinkokheli zilayitshele inkonzi zilayitshele abangasekhoyo abasebenzayo balayitshele khomntu uvalelwe ngaphandle mayibe nathi inkosi ndiyabulela kakhulu uthixo uninike lo msebenzi mkhulu kangaka banganiwenze ngenyameko lo msebenzi kathixo funeka uwenze ngenyameko ube nathi inkosi yami amen uze kuphila abantu amen ndikhaleza ndimisele ngoma nje Madoda. Sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo siya ke ngoku umazwi entshumayelo yomama uba omama basiphathele ntoni bendicelile ke eceliwe kwathiwa ibhrentshi nebhrentshi iza nelizwi layo kule ndawo kukho lizwi libekiweyo apha siba amazwi kaklashela asuyithini ngathi umsebenzi kaThixo uhamba ngendlela yawo lakutyhilwa izwi lakho nawe masikuve mayibe nathi inkosi umhlawumbi uba athe badibana ngamazwi ithetha ukuthi uThixo uthande into yoba malishicilele eli lizwi bazawulishumayela ngoba lowo nalowo esuke ebrentshini yakhe ephethe izwi lakhe exhotyiswe ngabantu bakhe mayibe nathi inkosi yam amen ndithanda into yoba ke ngoku bafole apha bona abomama ndithanda into yoba bona bakhe bangena apha edresini benika amandla isupport kwaba mama bazobe besebenza apha kule ndawo babanikeze amandla cela ke nikhe nibavumele
Ulandani. Ngabo mama, besithi lapho kuphila izulu. Nawe ngosimasipho. Awusilungise. Thina abantu. Sithi sawukhulisa cela mama usona ubeka abamama emthandazweni. Babezawuthatha ezindawo uthixo abathile babeke nje emthandazweni. Susama masicimele. Amen. Bomama abazashumayela basuka kwi-branches zabo. Imizuzu mithathu. Imizuzu mithathu. Ufuna ke ukhawulezise kodwa umuntu angashiyi into ebenayo. Uyithethe nokuthi kwakuthumele. Kodwa uyithethe ngendlela yokuba sibaninzi. Bayibonga inkosi. Ngizama ukuxolisa. Kunenhliziyo ezingenabonakala. Ngizabe ndijonge imizuzu. Uba ke uyahola. Uzawumisa. Hlabela ingoma. Ngeni ndihlabela ingoma usuke ke ungabisithi yeyi khawume mamfuzi ugqibezela. Nansi indawo. Mayibe nathi inkosi. Ufuna ulungisa inhliziyo. Into ebanga nditsho. Mayibe nathi inkosi yami. Cha-ke ngiyabulela uThixo xa niphethe iBhayibhile endawo. Wanga uThixo uxolo angisebenzise ngendlela engithuke ngayo. Into nizayibeka-ke. Xa kugqiba apha umama wokuqala ukubhalisa apha ngumama osuka enqukhu. Amen. Ngokuba ezawusuka apha uzawuza ngengomngequlo lakhe saqhubulela nje iivesi zembili agqibe angene entsimini. Xa esuka uhlabele yakho ivesi mama uFetman. Xa esuka umama uFetman uyangena umama uMdili ngevesi yakhe. Mayibe nathi inkosi yami. Mandibe ngoba mhlamba nazana umuntu uba ngongoma. Mayibe nathi inkosi yami. Nithanda kanjani mama?
ngoku-ke ndisathumela uba makabize Onele sikwere. ndiyakela ukuthi bomama ndiyayazi ntshumayelo into ngase xa esengena ingene ndifuna sose kugqitywe lo msebenzi wotata bambeke izandla uYesu ufuna umuntu ozomthuma Yeah.
kodwa bakabanye mama avela uma ngenyanga benza ingoma uzokwazi ukunqoda inkokheli ikwazi ukuba ngenyanga khuleke sonke
Amen. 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 Yaxolisa abaprofeti. Amen. Yaxolisa abaprofeti. Nilihloniphile kakhulu. Ungabi ndiyazi uba for xa kusenziwa indlela kukhona nto kuthiwa yinhlanhla amatyentyendana uwaqhekeze ilayishwe uba umgudu ifike apha endleleni kuthiwa kwenziwa indlela afike ke babagandaganda enza indlela bayibone kube khona nezaa nto ziqolamanye kude indlela mayibe nathi inkosi kugale litha kusuka abantu abahamba ngeemoto ezinyananana basuka imoto behamba ngeemoto ezinyananana babone lo gandaganda ehamba kule ndlela mayibe nathi inkosi abone le bulldozer ihamba apha athi uhamba ngemoto encinci heyi ayimosha le ndlela lo imoto ezothi azikwazi uhamba kakuhle ulibele into yoba ngabenzi bale ndlela ezibuldozi Haleluya. nokumka kwayo lizawuphinda ilungiswe ndizama ukuthi ndilihloniphile ndihloniphile bazalwane amen mntanaphilisayo ndibonile ayibe nathi inkosi yam ndiyaxolisa kodwa ke beniyazi uba ibomama isekomama ke Ngokotho madoda. Abantu abafunga ayibe nathi inkosi yam amen ngokotho madoda.